Еснагь аибашьра мцозоума, уажәтәи аамҭоума, уаанӡатәиқәа роума, еснагь дагьоператорын, дагьжурналистын, лџьабаа ӷәӷәан, ашәарҭара ахьыҟаз мшәа-дмырҳа дцаны, ҳаԥсадгьыл аҭоурых адаҟьақәа лырҿыцуан. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәа ӡәырҩны, ҵыхәараԥҵәара амаӡамкәа лџьабаа рацәоуп. Уи зегьы аҭоурых иазынхоит. Уи зегьы ахьтәы фонд аԥызҵаз, архив зырӷәӷәаз, изырҭбааз, еснагь зџьабаа рацәоу Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа. Иахьатәи ҳаизара зызку, уажәы ааскьа Краснодар иҭыҵыз лышәҟәы «Незабыть, чтобы не повторилось» ҳәа захьӡу, 30-тәи, 40-тәи ашықәсқәа раан ибжьаӡыз, идырӡыз аколнхара иаӷацәоуп ҳәа ҳәаны, убрахь иаҵанакуеит Ԥақәашь 52-ҩык харада хара рыдҵаны идырӡыз ауаа. Урҭ зегьы хаҳмыршҭыроуп, ҳарҭ аҿар рааӡароуп ҳаԥсҭазаарагь зызку. Абарҭ ижәбо ҳҿар, абарҭ рҩызцәа хҭысқәа, абри аҩыза аҭоурых, ҳхылҵшьҭрақәа рмыӡра, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳапату, ҳаԥсадгьыл абзиабара иҳамоу еснагь иаҳныԥшлароуп. Ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, иҳалшо ҳаԥсҭазаара зегьы убри иазкуп. Убыс еиԥш сыԥхьаӡоит еснагь зегь раԥхьа игылоу Аԥсны адгьыл, Аԥсны абзиабара, ҳауаажәлар рыбзиабара аазырԥшуа лышәҟәқәа, акымкәа-ҩбамкәа абра ижәбоит иахьа иқәу ашәҟәқәа, ари даара џьабаа дуӡӡоуп. Ус имариаӡам, аҳәара мариоуп, аха аҟаҵара, анагӡара даара иус дууп. Ҳара ҳажәлар ианакәзаалакгьы ауадаҩрақәа рхыргон рыԥсадгьыл ԥшӡа иахьықәыз иахыбааны. Убри ауп иҟаз 1937-40-тәи ашықәсқәа рзыҳәангьы. Шәнахәаԥшыр, абри ашәҟәы аартны шәнахәаԥшыр, шәҵеицәа иреиӷьӡақәаз, ирылкаақәаз, ҵаралагьы, ԥшралагьы, гәаҭалагьы иреиӷьӡақәаз аҵеицәа налыҟәшәааны иган. Абри ақыҭаҟны 52-ҩык ауааԥсыра алганы идырӡит. Иџьоушьаратә иҟоуп, 52-ҩык убарҭ ашықәсқәа рзыҳәаны иалганы идырӡыз ыҟоуп, 52-ҩык ҭахеит абри Аԥснытәи аибашьраҟынгьы. Иара ахыԥхьаӡара ахьеиқәшәазгьы иџьоушьаратә иҟоуп. Ашьра рықәҵан, расстрел ҳәа изыхьӡу, 17-ҩык. Иахыган, иахьыҟаз рдунеи рыԥсахит, 18-ҩык. Ихынҳәит 12-ҩык. Абарҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҳәсақәа ҩыџьа, ахәыҷы аӡәы. Еиҳа идырӡыз, абри ақыҭаҟны идырӡыз зегь раасҭа ачаароуп, Ачбақәа. Абра Алина Ачԥҳа абра дҳацуп, иахьа рыӡбахә ҳҳәо амҩа ҳақәын. Иахьҭауадцәаз ҳәа, аҭауадра иахырҟьаны, малк ахьрымаз ҳәа, уаҳа акгьы рыԥшра рсахьа, абра афотосахьақәа жәбоит, иреиӷьӡақәаз аҵеицәа изыхдырҟьоз рзымдыруа, абас еиԥш идырӡуан. Урҭ рнаҩс шәқыҭаҟны, шәқыҭа зырԥшӡо ажәла Аҳашбақәа, Ҳашбақәа, ажәла аҟынтәи 10-ҩык дырӡит, 10-ҩык. Шәазхәыц, идуум жәлак аҟны 10-ҩык рцәыӡра заҟа аҵанакуа. Хәҩык зыхнымҳәӡеит, ԥшьҩык хынҳәит, аха ишԥахынҳәуаз? Акыр изнеиӡомызт, рыԥсҭазаарақәа ҿахыҵәҵәон. Гындиаа хҩык дырӡит. Алагер аҟны дыԥсит аӡәы, ҩыџьа аби аԥеи ичмазцәаханы, шьҭа иԥсуа ианалага ирырҭеит ауп. Абра рҭоурых гәыҭшьаагоуп, аиаша азыҳәан, ауаҩы игәаҵанӡа инеиратәы иҟоуп. Ԥачлиаа, ажәла бзиа Ԥачлиаа рахьынтәи фҩык ауааԥсыра дырӡит. Хҩык иреихсны ишьын, егьырҭ рыхҩыкгьы зыхнымҳәӡеит. Ажәакала, фҩык ицаз уаҩ дызыхнымҳәӡеит. Емхаа рҟынтәи аӡәы дшьын, Лагәлаа рҟынтәи аӡәы дыхынҳәит. Матараӡе, Никәа Матараӡе, уажәраанӡа иӡбахә ҳҳәон, дызакәытә ҵеиз, Аԥсны еицырдыруаз ҵеин, Ԥақәашь ақыҭа дыхынҳәит акыр шықәса рнаҩс. Мирцхәлаа ҩыџьа, Саџьаиаа аӡәы, Ҭаниаа аӡәы, Чачхалиаа хәҩык, Чачхалиаа рыжәла аҟынтәи хәҩык, хҩык хнымҳәӡеит, ҩыџьа хынҳәит. Ҷкадуаа аӡәы, Шьакаиаа ҩыџьа, Џьынџьиаа аӡәы, Џьынџьалаа ҩыџьа. 18-ҩык, 18 жәла ироуит ааха, 18. Зегь раасҭа аахаз ауз, ишысҳәаз еиԥш, Ачаа 10-ҩык дырӡит, Ҳашаа 10-ҩык дырӡит, Ԥачлиаа фҩык дырӡит, Чачхалиаа хәҩык дырӡит, иара убас егьырҭ зыӡбахә сҳәаз аӡәы, ҩыџьа. Абра иахьа шәара ижәбо ашәҟәы аҭҵаара ҳәа Ԥақәашь сара сааит 1980 шықәса рзыҳәаны. Убырҭ ашықәсқәа рзыҳәаны ақыҭақәа ҳрылаланы рҭоурыхқәа ҭаҳҵаауан Шамиль Хәсен-иԥа Ԥлиа иабжьгарала. Иара аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа ахантәаҩыс дыҟан. Иара убри абжьгара анҳаиҭозгьы ус иҳәеит: ари даара ихьанҭоу темоуп, ари уԥсҭазаара аркьаҿуеит, сара сыԥҳа Нара Ԥлиаԥҳа исызлыдҵаӡом, иҳәеит. Баргьы ибыдысҵар сҭахӡам, аха быжәҩақәа ирықәыбҵеит ҳәа абас иҳәеит Шамиль Хәсен-иԥа Ԥлиа. Абри аматериал аизгара ҳшаҿыз ауп аибашьра шыҟалаз, аибашьра аан аибашьратәы, аибашьра ашьҭахь аибашьра атема абыржәы бжьы шықәса ҵуеит, иарада акагьы мкыкәа абри аҭоурых саҿуижьҭеи. Хышәҟәык ҭыҵхьеит, хышәҟәык. Абар раԥхьатәи ашәҟәы лхаа рымацара ирызкын, нас «Из забвения в бессмертие» ҳәа араҵәҟьа ашәҟәқәагьы аазгеит ҳамҭас рыҭара азыҳәан, ахԥатәи ашәҟәы аҟны иануп Ԥақәашьаа шәҭоурых. Иабантәааи абри аҭоурых? Аҭоурых аауан усҟан инхоз, зыԥсы ҭаз, иара аҭоурых здыруаз ауаа рыла. Аҳашба Мышьа Хакәыцә-иԥа игәалашәарақәа даараӡа иҳаракын. Ачба Оҭар Џьоџьа-иԥа, абар иԥҳа Алина Ачԥҳа абра дҳацуп, даара аҭоурых ду сеиҳәеит. Ԥачлиа Енвер Иуан-иԥа, ижәдыруеит, аҵара-ааӡара аҟынгьы даара иџьабаа рацәан, иидыруаз зегь рацәан. Лагәлаа Мыџьа Мхьал-иԥа, иара ихаҭагьы дҭакын, зегьы рҭоурых идыруан. Абанҭ идырӡуаз аҵеицәа иаҳа еиқәхеит рышьҭамҭак, рыхшара рыла, амни изырӡуаз уаҩ днымхаӡеит. Избан акәзар, дара рхала дара анцәа дыҟами, анцәа иахьирхәит. Иара убас иаха игәалашәарагьы ықәсыргылеит, ауаагьы азыӡырҩуан, Џьынџьиа Ҷыҷыкәа Ҭамшьыгә-иԥа. Дызусҭазаалак абарҭ иааӡырдырӡыз зегьы изыхдырҟьоз инаркны абарҭ рҭоурых рдыруан. Усҟан иаамҭа азыҳәан рацәак абри ицәыргоу атема аӡәгьы далацәажәаӡомызт. Ма иацәшәон, ма иахьӡу ирҳәар азин рымамзар акәхарын, мамзаргьы џьара акы ахылҵыр ҳәа ишәаны ирҳәомызт. Убри аҟынтәи ара ари атема санахәаԥш, аџьабаа дуҵәҟьа адбалоуп. Абри илбаз аџьабаа уи даара абраҟара ауаа драцәажәаны, абри ианҵаны, ари шықәсыла, ари иахьакәым, ари уаҵәакәым, иара даҿын, 45 шықәса саҿын ҳәа илҳәо иашагәышьоуп уи, уи узлаго ус уаналагалак инаугӡароуп. Убысҟаноуп алҵшәа аниуа. Алҵшәа ҟалҵеит абри Ԥақәашь азыҳәан абаҟа лыргылеит, аиаша азыҳәан абри. Гиви Камыгә-иԥа иҷкәынцәа Агрба, ари даараӡа акраҵанакуеит, ашьахала аҽадыруеит ҳәа, Арсен Аҳашба, нас аԥсҭазаара даԥыргеит, аха абиԥара иацызҵаша Кама лоума, Алим иоума, Даур иоума, ихьӡ рҳәагаха иҟоуп. Иара ихьӡ мыӡааит, Арсен Аҳашба иеиԥш иҟаз аҵарауаҩ нага Аԥсынгьы дымгылаӡацызт усҟантәи аамҭа азыҳәаны. Абарҭ ашәҟәқәа макьана ирымбаӡац дара рнапаҟны, иахьа абра шәижәбо рнапаҟны. Книга очень нужная, потому что практически никто и не знает, сколько наших людей с Абхазии пропала без вести, погибла. Судьба деда тоже до конца неизвестна, Арсения Константиновича. И такие книги помогают населению и нам хотя бы помнить их и знать, что были такие люди. Большое спасибо. Спасибо большое. Зҭоурых ззымдырыз амилаҭ, зҭоурых ззымҵаз амилаҭ, даҽаӡәы иҭоурых идыргалоит, уимоу, мчыла идыргалоит, мчылагьы. Уи аҭоурых аҿы иаҳбахьеит, иаҳдыруеит, убри ҟамларц азыҳәан, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа, ари ҿыки-бзыки иазҳәаӡом, аиаша азыҳәан, аџьабаа иадбалоуп. Ари мацара акәӡам, ҳара иаҳдыруеит, шәара шәааԥсара, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, иаҳҳәап, аҩнду иааӡаз ҳәа, моментк. Абри сара снапы злаку иаҳа исзааигәоу аҵарааӡара апроцесс аҿы уаҟа 55-ҩык аибашьцәа, аибашьра агаҿа иҭахаз, егьырҭ ртәы сҳәарым, уа, значит, ани вертолиот иҭабуз егьиз. Абас акыр аџьабаа ибахьеит, сара Ԥақәашьаа зегь рыхьӡала азин сышәҭозар иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу, Ԥақәашь, аԥа дызқәашь ақыҭа есқьынагь салаҽхәоит сара, аиаша азыҳәан, аибашьра анцоз, аибашьра ианалагаз, амц дырҳәарым, ара иара еиҿызкаауаз, аибашьрацәа ҳәа еиҿызкаауаз, ахырхәарҭақәа еиҿызкаауаз, ара избоит, Заур Баҭа-иԥа ара дыҟоуп, Феликс ухаҵкы ара шәыҟоуп, Вальдер, агәылацәа, аӡлацәа зегьы Ԥақәашьаа 1450-ҩык рҟынӡа сҩашьозар сдыриашап, абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл рыхьчеит. Қыҭа ԥшӡоуп, бзиа избоит, сахыҵхуангьы исҳәоит. Ԥақәашь ақыҭа абри ахьыҵра игылоу, ақыҭақәа зегь залаҽхәаӡом. Хы-школк ыҟоуп Ԥақәашь. Алагарҭатә школ, абжьаратә ҵараиурҭақәа ҩба, акы аҿаҩахь иахьашьҭоу, акы абраҟа. Иҭабуп даара шәааԥсара, интернет адаҟьақәа рҿы зегьы еихышәшәы иубоит. Абриаҟара зысҳәо, сара агәра ганы сыҟоуп ари абиблиотека ишазынхо, агәра ганы сыҟоуп абра ахәыҷы иссирқәа шыҟоу, ишаԥхьо, ишрыдыркыло, ҿык иҭыҵуа, шәҿык ирҭало, абас абиԥарала игәылгьо иахьа уажәраанӡа иаҳзааз ҳкультура шыдмырӡуа. Абри аҵыхәтәантәи 15 шықәса даҽа редакторк лахь сцаӡом, Гәында Ӡынԥҳа лахь снеиуеит. Есымша сышәҟәқәа ӡыргара ааԥхьара лысҭоит, аха џьаргьы дымнеиӡацызт, Ԥақәашьаа рҟны снеиуеит лҳәеит, избанзар, Ԥақәашьаа дырҭацоуп азы. Иҩуа рацәаҩуп, ирыҩуа атематикақәа рацәоуп, аха шәара иааҭшәыжьхьоу ашәҟәқәа зегьы рҟны есымша ауаа рыбзы, рыбзырӡы аҳәароуп изызку шәышәҟәқәа зегь, ауаа нагақәа рыхьӡ аҭыгара, Аԥсны аҭоурых аҿоума, аҵарадырра аҟноума, изакәызаалакгьы аганқәа зегьы рыла Аԥсны иазааԥсахьоу ауаа рӡыргара шәашьҭоуп. Аха убысҟан аԥхьа, ну, сгәаанагара, редакторк уа ҳасабала ианызыҩуазгьы исҳәеит, шәаргьы ишәасҳәеит, зегь реиҳа са сгәаҟынӡа инеиз, сгәы зырԥшааз абри ашәҟәоуп. Избан акәзар, араҟа зыӡбахә ҳәоу ауаа Аԥсны иазгылараны иҟаз, аҵара зҵоз, аҵара змаз, ауаажәларра рҟны апату зқәыз, Аԥсны азыҳәан акы иаԥсахараны иҟаз ауаа, амҳаџьырра иҟанаҵаз, ацәыӡ ду Аԥсны азыҳәан инавакыло иҟалеит абри арепрессиақәа аԥсуаа рзыҳәаны. Ауаа рзы, зыӡбахә шәҳәаз ауаа сара хаҭала издыруаз, ҳауа ҳҭахы, руацәа, заҟаҩ рыӡбахә саԥхьазеи абраҟа, зҭоурых сзымдыруаз, убыс егьаҩ ыҟоуп, аижәлантәқәа, рыжәлантәқәа рҟынтәи ахьӡ дуӡӡа змаз ауаа рҿы пату зқәыз, аха зҭоурых ззымдыруаз, рыԥсы ҭашәҵеит аижәлантәқәа рзыҳәаны. Уи акы иҩбахаз исҳәарц исҭаху, абраҟа убысҟангьы еибаҳҳәон шәареи сареи ҳанеицәажәоз, иахьа зны-зынла иаҳбоит абри аполитика аганахьала аҭагылазаашьа иҽеимкәа аныҟало Аԥсны, абри аԥсуаа ацәгьа еибыҳәара зҳалои, ҳара-ҳара ҳазӡааибаҟәрылои ҳәа абри аҟазшьа иҳамоу ҳанақәыӡбо, абри ашәҟәы аҟны иӡуаз, иҭахоз ауаа рҭоурыхқәа санрыԥхьа, сара избеит, уи уажә акәымзаап ианцәырҵыз. угәы унархьыртә иҟоуп даара, нас абра иҟоуп аҭаацәарақәа, аха ажәлар абас ианыҟаз, убырҭ нызкылоз, мчык иҟәыӷаз ауаа цәырҵуан азоуп иахьа уажәраанӡа ҳаиқәханы ҳзааиуа. Абра иҟоуп хаҵак, уа иҭахаз рацәами иахьдырӡуаз, аха зыԥсы ҭаны иаауаз, абриаҟара џьамыӷәа шырхыргазгьы, изырӡыз рыԥсы ҭаны ишыҟазгьы, ианыԥсуаз убыс рҳәон: абаақәа, ҳҭазырхаз ихьӡ шәымҳәан, ҳхәыҷқәа, абиԥара игылаз, аиӷара рыбжьалоит, инхазгьы ықәибахуеит ҳәа, абри аҩызара аҟәыӷара аазырԥшуаз ирыбзоуроуп иахьагьы аԥсуаа ҳмыӡӡакәа ҳаазго. Анцәа суҳәоит, уа ҳаԥсуаа ҳҭоурых аҟны иҟамлааит абри аҩыза адаҟьа еиқәаҵәақәа. Еиҵагылоу аҿар хазына ҳамоуп, аполитика аганахьалоума, аҵарадырра аганахьалоума. Абзиа рҽазыркуа, абзиа рхәыцуа, аԥсуаа ҳара-ҳара ҳзыҳәан абзиа ҳҭахны, аҭоурых аҟны адаҟьа еиқәаҵәақәа уаҳа иҟамлааит. Шәара хаҭала ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, шәџьабаа дуӡӡоуп, шәџьабаа дууп, аха шәаргьы апату ду шәықәуп шәџьабаа азыҳәан. Агәабзиара дуӡӡа Анцәа ишәиҭааит, аринахыс аԥсуаа рҭоурых аҟынтәи адаҟьа бзиақәа шәрыхцәажәалартә еиԥш. Ацәгьара Анцәа иҟаумҵан, абзиара шәзыҟалааит. Абри жәақәак хуҳәаар сҭахуп ҳәа аныҳәа мап зласкуаз, аха ус ашәҟәы амықь ақәланы аԥхьажәа аҩра иашаз, уи ашәҟәы даара ихьанҭоуп, даара игәыҭшьаагоу шәҟәуп. Ари ас унадыххыланы ҩаха-хаха рыла узыԥхьо акәӡам, абра ухаҿы ишьҭазароуп. Ҳажәлар знысыз, ақәашьа мацара ракәӡам ирхыргахьоу, ажәлар ирхыргахьоу атәы уаназхәыцуа, иџьоумшьартә иҟаӡам. Ҳажәлар ирхыргахьоу адагьы ирылшахьоу, ирычҳахьоу. Убри зегьы акәхап иахьанӡагьы еиқәырханы иаазго ачҳара, агәаӷь, агәкамыжьра. Абри ашәҟәы убыс игәыҭшьааганы ишыҟоугьы агәкамыжьра ду ацуп. Избанзар, абарҭқәа зегьы ирылсны руаҩра еиқәдырхеит. Иҭахаз ҭахеит, аха ихынҳәны иааз, уҩыза анасыԥ змаз руаҩра еиқәдырхеит. Рыхьӡ еиқәдырхеит, рыхьӡ-рыԥша еиқәдырхеит. Сара рацәак сақәшаҳаҭӡам ус анырҳәо, аԥсуаа ҷыдала абри аиҵашьыцра ҳамоуп, ҷыдала ацәгьеибаҳәара. Ус ҳаҟаӡам аԥсуаа. Уи ажәларқәа, ауаҩы иҟазшьоуп ус. Аха ауаҩы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҵалатәуп аҳәынҭқарраҿы, ауаажәлар рыҩныҵҟа, абни ауаҩы илоу ацәгьа-мыцәгьа акәымкәан, абзиа илоу аазырԥшуа аҭагылазаашьақәа ҟаҵалатәуп. Аибашьра ҳхаагаз шәымдыруеи? Еицәоу џьамыӷәа ҟалашьа амоума, аха ҳажәлар иреиӷьу ҟазшьақәа аадырԥшит. Убри аҟынтә даара акраҵанакуеит иааизакны ҳҳәынҭқарра шеиҿкаау. Ҳҳәынҭқарраҿы убыс иҟоуп, ҳара ҳазламаҷу ала, аиҳабыра ишахәҭоу еиԥш рхы мҩаԥыргар, ажәларгьы иаразнак убри шьҭырхуеит. Ишакәым рхы мҩаԥырго иалагар, ажәларгьы убри хәыҷык ибжьнахыр алшоит, иарбаҟьар алшоит. Кати иҟалҵахьоу ари даара игәаӷьуацәан абри аҩыза аус анапы алакра, аха лара аџыр далхуп. Убраҟара гәамч лымоуп. Убри аҩыза агәыӷра ауп даазго еснагь, агәыӷра. Акгьы хьаас илымаӡам, лус лдыруеит. Ари баҟа дууп. Иҟабҵахьоу даара ирацәоуп, Кати, аха сгәанала абри ацикл иҟалап зегьы иреиҳазар. Аха са агәра ганы соуп, ари аҿыԥш аанымгыло, иҵегьы бара атемақәа рацәаны ибымоуп, Аԥсны иазуҳәаша, ҳажәлар ирзуҳәаша даара ирацәоуп, абри бҽалкалак еиԥш, ҽакгьы анапы абыркыртә еиԥш алшара быманы, агәаӷьра быманы Анцәа бҟаиҵа, даара иҭабуп ҳәа басҳәоит, Ԥақәашь мацара рыхьӡала, са Ԥақәашьтәи сызлаҟоу ала, Ԥақәашь рыхьӡала исҳәоит, зегьы уиоуп ишаҳҳәо, аха хаҭала са сҟынтәигьы сыхьӡала исҳәоит, даара иҭабуп ҳәаны ҳаихырхәоит. Иҭабуп, даараӡа иҭабуп. Абра иахьа ҩыџьа ауаа Сыӷәӷәаӡа абас сцәажәартә, сышәҟәқәа зегьы ықәҵаны, абарҭ зегь ҳаамҭас ишәаҳҭоит ҳәа сҳәартә, сҳәартә иҟазҵаз ҩыџьа ауаа сывагылеит. Дааир сҭахуп сара Арсоу Аҳашба абра сывараҟны. Иҟалоит. Сара ус агәаанагара соуит абыржәы ҳаихьӡаауеижьҭеи. Абас еиԥш иҟоу иоуп адепутатс иалырхыша, ажәлар рҿахәы зҳәаша. Иацы ҳаицәажәон, абра нас абарҭ ашәҟәқәа зегьы-зегьы, Илона Мерцхәлааи дареи рхарџьала ишәысҭартә аҭагылазаашьа ҟалеит. Абарҭ рҩыџьа неидкыланы абас еиԥш шәҟәқәа шәахьнеиуа бамеигӡакәа ашәҟәы шьҭых ҳәа сарҳәеит. Саргьы самеигӡакәа ишьҭысхит, абыржәы абра иқәу ақыҭа ҳамҭас иаҳҭоуп. Егьырҭ ара иақәыҩны ишәысҭаӡоуп, изысҭахьоу, иҵегь изысҭарны иахьа иақәымшәаз смашьына иҭоу ыҟоуп. Абарҭ ауаа сыдгылеит, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Игәыҭшьааго, ишахәҭоу ҭоурыхла са сзахымхажәар ҟалап, аха мацара исҳәарц исҭаху, абри аус ианаамҭаз, ишаамҭаз, ианаамҭаз иҭҵааны, изыхәҭаз ауаа ианаамҭаз шәрызҵааны, еиҿкааны ҳа ҳҟынӡа иааиртә еиԥш инарҵаулан иҟазҵаз иҭабуп идуӡӡаны. Уи даараӡа иҭабуп. Ацхыраара аҟаҵара зылшо маҷӡам, аха аҩра зылшо маҷуп. Ԥара ԥароуп, харџь харџьуп, аха ԥара уманы, зегь уманы, аха ианузымыҩуа уи ҽа усқәоуп. Азыҳәан Екатерина Гьаргь-иԥҳа уасҳәар сҭахуп. Насгьы исҳәарц исҭаху, ари ашәҟәы зыԥсы ҭоу шәҟәуп, избанзар иҟоуп ашәҟәқәа нас абиблиотекаҟны. Убас иқәгылоуп ахаан, иааунакуа ахаан змыԥхьо, ари ашәҟәы уамыԥхьартә еиԥш иҟаӡам, избанзар ари уа нас ужәлантә дануп, аԥсуаа аҷкәынцәа даараӡа ирацәаны идыруеит, ртәы аҭоурых иануп, убри азыҳәан ари сгәы иаанагоит зыԥсы ҭоу шәҟәуп. Ари иаԥхьатәуп, ари иҭҵаатәуп, ари ашколқәа рҟны, ахәыҷқәа рҟны иӡыргатәуп. Абри аус еиҿызкааз иҭабуп ҳәа. Даараӡа иҭабуп, Анҭон. Катиа убыс бзиа илбоит абри лус, зыхшаз еиԥш абас пату ақәылҵоит, абасҟак дахӡыӡаауеит. Исҳәарц исҭаху абра ԥахьа Матараӡе ҳәа дцәажәеит. Матараӡе Никәа иашьеиҵб Акакь ихьӡын, иҷкәын Вионер ихьӡын, Кьалашәыр дынхон, аԥсуа ҩыма. Аибашьраан ақырҭцәа данырба, аԥсуа Матараӡе дабатәиу, аԥсуа рҳәан, дкыдҵан, ҽҟьас дҟаҵан, дырӷӷан дышьны убыс дкарыжьит ақырҭцәа. Матараӡе Никәа иан Ҳаным, саб имамыда лакәын, 115 шықәса лхыҵит рыцҳа. Дгәаан данышәиуаз, ауаҩы дылшәиуазар, ҳанан Аԥсынҵриуаа лҳәон, ахаан дышәиӡомызт. Ԥҳәыс ҟәышын. Абарҭ рхаҵара абра инхон, абра аҿаҩа инхон аԥсуа. Аԥсуа ҳәа ирыман Аматараӡеқәа. Уи акәын зегьы здырӡуаз. Катиа лусумҭа ашәҟәы соуит аҩны. Исмоуит, сгәыхәит, сҷаԥшьон. Абри аԥхьара саналага, абри иаҳәо, иаԥхьа нас иҟоу, иҟоу, иҟоу еилыскаандаз ҳәа сшаԥхьо сынҷаԥшьо саат. Даара бџьабаақәа ӷәӷәоуп, Катиа, бџьабаақәа иӷәӷәаӡа иӷәӷәоуп. Бара 7 шықәса ашәҟәы аҩра 7 шықәса, убырҭ адокументқәа зегь реизгара, убырҭ зегьы рзыҟаҵаӡом, зегьы зылшаӡом. Идуӡӡан иҭабуп, багмхааит Аԥсынра, ҭоурых Аԥсны акәым, адунеи аԥсуа цәажәараҿы ахаан иӡӡом. Аштат дахыԥхьаӡалан аусура далагахьеит, дышстудентугьы. Ҳастудентцәа рҟны аконференциа анымҩаԥысуама, даҽакоума? Абыржәы Абыкьа Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра ауниверситет аҟны иазгәаҳҭон, дыхьыршәыгәӡа дықәгылеит. 80 шықәса аиааира аибашьра еилгеижьҭеи ахьазгәаҳҭоз, дықәгыланы лабшьҭра рҭоурых лҳәеит. Шәара насыԥ змоу уаҩуп, абас еиԥш иҟоу ахшара шәахьрабуеит. Абарҭ зегьы саб иҟынтәи издыруеит зегьы. Матараӡе аҭоурых аума, зегьы, зегьы здыруеит, избанзар, ҳара, сара, ҳаб ҳаизганы ҳаиҟәаны иҳаит. Исҳәарц исҭаху, сара дысҩызоуп ҳәа сырҽхәаӡом, уи лтәы ҳәоуп, иҟаҵоуп, аҭоурых дануп, амыцхәгьы думырҽхәан, аха иудыруа аиаша гәыкала иҳәа. Ари лышәҟәқәа 37 шықәсазы идырӡыз, харада идырӡыз роума, аибашьраан иҭахаз роума, иахьа рыԥсы ҭаӡам, аха ҳҳәынҭқарра ахадараҿы игылаз роума, ҳауаажәларратәи, аҳәынҭқарратәи аусзуҩцәа роума инагоу ауаа ирызкынхаз ашәҟәқәа ҭлыжьхьеит. Лара ҳауниверситет аҟны дпрофессоруп, убри ажурналистика аартра, акафедра аартра зыбзоуроу лоуп. Раԥхьатәи лыстудентцәа лыман дахьааз ҳа ҳҟноуп, сара усҟан аизара сеиҳабын, убра ҳа ҳалԥылеит, бзиа даҳбоит, пату лықәаҳҵоит. Ани дахьаҳҩызоу мацара акәӡам, лара аҭоурых аӡыргара дахьашьҭоу, избанзар, ари ахәыҷқәа ирбар ауп, абиԥарала инеимда-ааимдо ҳкультура, ҳҭоурых, ҳатрадициа, ҳабацәа зхысыз аҭоурых ҩбаны иҟоуп. Аҭоурых акы, игәыҭшьааго аҭоурых ыҟоуп. Алахҿыхра зцу, агәырӷьара зцу аҭоурых ыҟоуп, аха лахьынҵас иҳауеит ҳара ҳмилаҭ аԥсуаа, абас ҳгәы ҭызшьаауа аҭоурых ирацәаны ҳҿар ирзынхартә еиԥш иҟалеит. Аха убригьы ҳахьалҵыз, убригьы ҳажәлар ахьалҵыз. Абыржәы зыӡбахә шәасҳәо Руслан Ҳашба ауниверситет аҟны аҵара еицаҳҵеит. Даараӡа пату ҳзеилоуп, аиаша шәасҳәап. Акурск аҟны аҵара еицызҵо ыҟоуп еибахашҭуа. Аха ҳара еибахамышҭуа, саҳәшьа ҳәа дысзасуеит, сашьа ҳәа сизасуеит. Абас еиԥш иҟоу аҩыза қыҭацыԥхьаӡа иҳамазар, иҵегь ҳабӷа ӷәӷәахо. Гәык-ԥсыкала зегьы ишәзеиӷьасшьоит, абас еиԥш аҩыза аҩызцәа шәымазаарц. Саргьы даара сгәы здоуп Ԥақәашь абас еиԥш аиашьа сара дахьсымоу. Абра. Ушьҭарнахыс ҳанныҟәо, банныҟәо, абри аҩызцәа аусқәа рзы акәым абзиарақәа ирызкны есымша иҭабуп дуӡӡаны абасҳәап, егьараан ҳанеибыуа еиҳа. Абри сара Ԥақәашь санаауаз сынкылон абарҭ рыҟны, Саули дсыцны аматериал еизаҳгон, Славик дсыцны, убас уааир сҭахуп ашәҟәқәа шәыдышәкылар. Иҭабуп сқыҭа, иҭабуп сашьцәа. Ара ажәлантә акәӡам иҟоу, ҳа ҳахьиз, ҳахьааӡаз, ҳқыҭа хәыҷаҿ ҳазегьы жәлакык ауп иаҳху, намысла. Егьыс ҳазлаибадыруа ҽакуп. Сара абра иҭабуп ҳәа ҳҳәо, расҳәар сҭахуп. Иаҟара ааԥсара ду збаз, ааԥсара анаҩсуеит, адыррагьы умазароуп, адырра анаҩс агәаԥхарагьы умазароуп. Убри анаҩсгьы сызлагаз касмыжьып ҳәа, инасыгӡап ҳәа, аҽҿаҳәа угәы еицҳауа, зегь рыла уазыҟазароуп. Ана ак нҵәахәаны саҟәыҵып ҳәа, уи гьалгӡом. Катерина, сбыкәыхшоуп. Сара аиуарала сбацәажәаӡом, ааԥсарала сцәажәар сҭахуп. Арыцҳара аныҟаз ҳаԥсны аибашьра ианҭагылаз, рныҟәарҭақәа издыруеит, рныҟәашьагьы здыруеит. Аҩада ҳцан уахь ҳаҵан, алада ҳцан уахь ҳаҵан. Џьаргьы акы нацәымшәеит, џьаргьы акы ааннамкылаӡеит. Иахьагьы бара бус ԥшьанамӡара баҿуп. Сара иҟалозар иаатәо рыхьӡала, ҟалозар ари иҟамгьы, ҳазшаз ихьӡала аҳәара ҟасҵоит, зегь раԥхьа инаргылан, агәабзиара Анцәа ибиҭааит. Агәамч Анцәа ибиҭааит. Аҭоурых бмырӡуа, дарбаны милаҭзаалакгьы иҭоурых иара иқәнагоуа иныҟәбгартә еиԥш амч быманы Анцәа иҟаиҵеит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп. Ԥақәашьаа рхала ракәӡам, Аԥсны ақыҭақәа зегьы дырхысны, Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион, зехьынџьара дцаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа днеины зны-зынла сгәы иаанагоит абыржәы абри ашәҟәы ҳнапаҿы ианыҟала, абарҭ рызегьы лылаӷырӡ рықәыԥсоуп, убриаҟара угәы икылхны иҟалҵаз ауп иара. Иҭабуп ҳәа басҳәоит. Ача, Ԥақәашь, шьҭа исҳәар ҟалоит, сара аҵыхәтәантәи Чбоуп ари ақыҭаҿы ҳәа. Ареволиуциа азымхеит, 37-тәи азымхеит, даҽак азымхеит. Абас ақыҭаҿы иқәӡаартә иҟарҵеит. Иҭабуп бара, ҭоурых ианаамҭаз бырҳәӡаны издыруазеи, иахьаныбҵаз, иахьыҟабҵаз бџьабаа азыҳәан Анцәа илҭаху. Даараӡа иҭабуп. Арина дыхьӡырҳәагаха, аҿар ишәасҳәап, дыхьӡырҳәагаха иахьа ҳаԥсуа интеллигенциа дрылагылоуп. Лара абни аҟынгьы аус луеит, Аԥсуа радио аҟынгьы аус луеит. Алина ашәҟәқәагь лыман дааит ашкол иазкны, абыржәыҵәҟьа иҭыҵит лышәҟәқәа, ҩ-томкны, ари даараӡа гәырӷьароуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Абри ашәҟәы саргьы ҳамҭас Ԥақәашь еицҭахаз ирызкны афильм хәыҷы ҟаҳҵеит. Нас уи анаҩс даҽа 40 шықәсқәа азыҳәаны ателехәаԥшра студиа аан ҳаиқәшәаны аҷкәынцәа иман, Ԥақәашьаа иман, абри иаанаго иқыҭа ҭоурых нхарц зҭаху иоуп ҳәоуп. Убырҭ афильмқәа зегьы ааидкыланы иахьа афлешка ианҵаны ақыҭа азыҳәаны, ашкол азыҳәан ҳамҭа ҳасабала ишәзаазгеит. Исҭахуп убри шәара шәқыҭа ҳанеилаҳәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа абри абас иаҳгәалаҳмыршәар, аҭоурых аҟны инымхар, уажә ҳара ҳзыҳәан абри сара сықәра зықәроугьы, сара аибашьра, ҩышықәса ҵхьан аибашьра, ари аибашьра ду ҳабацәа злахәыз, асовет ҳәынҭқарреи Германиеи анеибашьуаз ииз соуп, аха саргьы, ҳаргьы ҳгәалашәаҟны ҳабацәа ирҳәо иаҳдыруеит, ҳабацәа ирҳәо иҳаҳахьеит абарҭ, аха иаҳзымдырқәо ирацәаӡаны иҟазаарын абра абри ашәҟәы иану. Ҵабыргыҵәҟьаны ара иаацәажәоз шәызегьы ишәҳәеит, аӡәи-аӡәи ихибарҭа шәҳәеит, аха уарҵәуартә, уарҵәуартә, угәы ҭнашьаартә, убарҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа зхызгаз ҳауаажәлар, ҳара 50-ҩык рсиа Ԥақәашь мацара, егьырҭ рҳәеит Лыхны, Калдахәара, ну, иреиӷьу аԥсуаа ҳҵеицәа рылшьаара иаҿын. Ари аҳәынҭқарратә программаны иҟан дара рзыҳәан, Бериеи Сталин инапхгарала акәын рызегь шыҟалоз, уи ҳәарада. Ну, абарҭ рызегьы иҭҵааны, абри хәыҷӡак саргьы исдырит, саргьы акы салагазшәа ҟасҵан, убысҟак аҟара иуадаҩу усуп. Убысҟак аҟара азыԥшаара цәгьоуп, убысҟак абарҭ аҭҵаара рызегьы иаабылшаз ҵабыргыҵәҟьаны, ну, ҳхы рхәаны иҭабуп ҳәа баҳҳәоит. Даара иуадаҩу аус бхыбгеит, иҟабҵеит. Даараӡа игәадуроуп иахьа абастәи аиԥылара азыҳәаны ҳара Ԥақәашьаа иҳалҳмыршо, убри шәара ишәылшәыршеит. Аџьабаа бсырбар сҭахӡам анышәҳәа, даара схәыцит, убыс шәымҳәар иҟаларын даҽакалагьы, аха шәара заҟа џьабаа жәбазеи ҳара аҭоурых ҳадыруа ҳҟашәҵарц азыҳәаны. Даараӡа идуӡӡаны иҭабуп. Шәара шәхәышҭаара еиднакыло даара ҳрацәаҩуп, уи иахылҵуа амцабз даара иԥхарраны иҳагуп. Шәара иҟашәҵо уи ахәашьара даараӡа иуадаҩуп. Аханатәгьы, шәара ахәбатәи акласс аҟны шәтәа стәан, абри аус шәнапы нашәыркыз, Саули Чачхалиа, Аслан, урҭ зегьы нтәарак, нас уаҳа ашкол авара аҟны акәын иахьыҟаз. Зыԥсы ҭоу абаҟа аӡәы иргылар ҟалоит ҩба-хԥа абаҟақәа, аха зыԥсы ҭоу абаҟақәа шәара шаҟа шәыргылахьоу, уи абра итәоу жәаба-жәабала иҳаԥхьаӡозаргьы, ҳамч ақәхаӡом, иаҳзыԥхьаӡаӡом. Даараӡа иҭабуп. Идуӡӡаны иҭабуп. Аҟаза аԥҵәара дахәамԥшӡакәа иԥишьуеит рҳәоит аԥсуаа. Шәара шәҟазара уи ҵыхәаԥҵәара амаӡам. Шьалуа Аҳашба иԥҳа соуп, сара ақыҭараҿы Митиа ҳәа ауп дшырдыруаз, ус ауп дшырдыруа. Аиеи, Титин имоҭа соуп, аиеи. Исҳәарц исҭаху, иахьа Катиа Гьаргь-иԥҳа Ԥақәашь ҳахьӡ ҭылгеит. Ашәҟәы «Аџьабаа аҩра» захьӡу, Катиа Гьаргь-иԥҳа, саргьы ишәҿысҵааит хәыҷык, шәасҳәап, избанзар, ари ашәҟәы шәаҿужьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи зышәҳәо? 45. 45. Сара сызҿу уажәы, сара сызҿу хаҭала. Ус уигьы Ԥақәашь ахьӡ ҭызгоит, аха са сыжәлоуп сызҿу. Шьҭа хәышықәса еиҳауп ҳашааиҳазку ашәҟәы аҩра саҿуижьҭеи. Даараӡа аџьабаа ду адуп. Сара Ишԥашәасҳәари, зны ашкол аҿы аҵара ҳҵон, нас ауниверситет хәыҷык сынҭышәынтәала, абри схаҿы иааит саргьы сыжәла ҭысҵаап ҳәа. Ианкәа Ҳашба сихьӡеит. Аиаша шәасҳәап, ари август азы акәын арасаҭаа анаҭахыз. Арасаҭаара ҳааит, сан, сара ҳазегьы ҳҽеидкыланы ҳааит, аха амшцәгьа ҳақәшәеит. Сручкеи, нас абри абои арулон аашьҭысхын, ианкәа иҿы сцеит, хымш дуӡӡа сидтәалан, хымш дуӡӡа ҳидтәалан, зегьы игәалашәон, ҳашаҳаԥшьрақәа зегьы ҟаҵаны исымоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, саргьы аматериал ду сышәҭеит. Абри Ԥақәашьаа ирызку апапка ааизганы абри аԥҳәызба илысҭон. Лархив ахь саргьы шьҭа шьшьыҳәа, Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сархивқәа изахәҭоу аҭыԥ ахь анагара саҿуп, нас сышьҭахь рхатәыс ирмоурц азыҳәан абри шәкы лыҵшәқәа зегьы. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху абжьаратә шәзышьҭыхуа сыздырам. Ашәҟәқәа, иара егьырҭгьы адкыланы абас. Ҳамҭасы ақыҭа ахадара ишәысҭоит. Иара убас араион абиблиотекеи араион ахадареи, убырҭ рзыҳәангьы абра шәҟәқәа ыҟоуп, урҭ шәара ишәаҳҭап. Даара, даара. Абри аџьабаа ижәбаз алҵшәа дуны исыԥхьаӡоит, ҳара иҳалшо абра игылоу аҿар рааӡараҿы иԥеиԥшым инаганы ирҵароуп, акласс сааҭума, аурок аҿоума, убри схахьы изгоит, иҳалҳаршо аҭоурых аҟны гәаҳәарак сымоуп еиҭа абри «История Абхазии» ҳәа иааиуа ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа, ԥсыуала иҭыҵны аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәақәа ашәҟәы иану адаҟьақәагьы, ацифрақәагьы, ахьӡқәагьы, асиагьы убра аҭоурых аҿы инылартә Анцәа иҟаиҵа. Ус аҳәара мариоуп, аха ари аиҿкаара аҟынӡа ашықәса ақәшәыртә, шәыԥсҭазаара ақәшәыртә азы уи зегьы нҵәарак апату қәҵашьа ҳамҭа Анцәа ҳақәиршәааит. Ҳақәшәаҩ са сықәла аҟынӡа иҟоу итәы сыҟам, аха исеиҳабацәоугьы зегь лымҳаҭасла усгьы измаҳацыз уаҩ дыҟаӡамызт. Шьҭа изызҳауа аҿар рзыҳәан абра хыхь ирҳәон еиԥш, ари аҭоурых шәҟәноуп ишыҟоу. 47, 50-тәи ашықәсқәа раҟара иахьа изеицәаҳӡарызеи, аҿар изызҳауа рзыҳәан шәҟәык аҿы урок ҳасабла иҵаны џьара акы ргылозар, егьыс аиҳабацәа рганахьала изҳәо иахаану маҷхахьеит, изгәалашәо маҷхахьеит. Иҭабуп еиҭахгьы, ҩаԥхьа ишәаҳҳәоит, аџьабаа дызбалаз абри шәара, абри шәнапҩыра, шәнапҟазара ишәыдгылаз Рона лоума, Арсоу иоума, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит даараӡа. Ақыҭа ахадара аганахьала ҳамҭа иҟашәҵаз азыҳәангьы ҩаԥхьа еиҭах иҭабуп ҳҳәоит. Даараӡа гәахәара дууп иахьа абас шәахьаҳԥылаз гәаартыла. Иахьа аиашазы ҳаидызкылаз агәалашәара ауп. Арепрессиа ашықәсқәа ргәалашәара. Сара ус сажәа иалаҵан исҳәоит, иаатуеит ԥсра зқәым ашәҟәы адаҟьақәа ҳәа. Избанзар, ашәҟәы иану аҭоурых, ари ԥсра зқәым ҭоурыхны иҟоуп. Иахьа абра ҳаидызкылаз ашәҟәы иагәылагылоуп Ԥақәашь, шәара шәқыҭа ԥшӡа, иахьа ҳаблала иаҳбаз Ԥақәашь аҭоурыхгьы. Даараӡа ихьанҭоуп арҭ ацәаҳәақәа, хымԥада, изызку аҭоурых даараӡа ашьҭыхра хьанҭоуп, аха ҳара ҳгәы шьҭызхуа акы акәны иҟоуп абри аҭоурых ахьеиқәхаз. Убри азы ҳара ҳарҵаҩы Екатерина Гьаргь-иԥҳа абас еиԥш аҭоурых лабҿаба иаҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳалҭоит есааира, уи ҳара ҳзы даараӡа акраҵанакуеит аҭоурых еиқәырхара, избанзар дара усҟантәи аамҭақәа рзы изыхдырҟьоз ҳәа акагьы ыҟамкәа, рыԥсҭазаарақәа аҿахырҵәон арепрессиа ашықәсқәа раан, аҭоурых ала иаҳдыруеит. Убри зегьы ҳара иахьа ҳахьалацәажәо, сара сгәы иаанаго, дара аҭынчра азаԥнаҵоит ҳәа, даараӡа акраҵанакуа акәны иҟоуп. Идуӡӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәара аиҳабацәа шәахьцәажәоз ҳашәҿыԥшуан, аиашаз, избанзар шәажәақәа даараӡа рҵакы ҵаулоуп, избанзар аиҳабы уанизыӡырҩуа ари хымԥада иузцәырнагоит ирацәаны ахәыцрақәа. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа абас еиԥш шәахьаҳԥылаз. Даара ҳлықәгәыӷуеит. Иара акафедра аҟны, абри ажурналистика акафедра аҟны ҳус ҳамаз Даша ҳәа абас ҳалыхәаԥшуеит, уи лцәажәаралагьы ижәбоит. Уи инаҷыданы абри аҩбатәи ашәҟәы Даур Наҷҟьебиа иџьабаа зду ҳәа зысҳәо, ари ахԥатәи ауп, аҩбатәи аҟны аԥхьажәа зҩыз лара лоуп. Аӡыргара мҩаԥысуан аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Имҩаԥызгоз лара лакәын аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Сара Габниаԥҳа Аида, Тҟәарчалтәуп. Иахьа саҭааит ақыҭа ԥшӡа Ԥақәашь, ақыҭа ду. Иара арепрессиа аамҭақәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, ҳара ҳаибашьрагьы афырхацәа ду ашәхьашәыгәқәа алҵит. Аџьабаа ду збахьоу қыҭоуп. Иҭабуп сҳәар сҭахуп, иахьа абра ҳахьалагылоу насыԥ дуны исыԥхьаӡоит, избанзар, иахьатәи амшгьы ари ҭоурыхуп, арепрессиақәа аамҭа ахара иҭадырхоз ртәы аҭоурых ҳахьазыӡырҩуаз даараӡа угәы унархьыртә иоуп. Зегь реиҳа еиӷьӡаз аҿар еизганы иршьуан, уи аполитика зегь иадҳәалаз усуп. Убри азыҳәан ҳара уалс иҳаԥхьаӡароуп абарҭ рҭоурых рхамышҭра, еиҭаҳәара ҳхәыҷқәа убас изызҳауа аҿаргьы. Иҭабуп. Иҭабуп даара. Мшыбзиақәа зегьы, сара Кәафыр Лилана, сДәырԥшьтәиуп. Сара раԥхьаӡа акәны саҭааит ақыҭа Ԥақәашь. Даараӡа иссиру, иԥшӡоу қыҭоуп, убасҟак иҭынчроуп, убасҟак иԥшӡоуп, иҵегьы уаандаз ҳәа угәы иаанагоит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа лышәҟәы ашҟа уеисуазар, ахьанҭара алагоит иара ахьӡалагьы: «Не забыть, чтоб не повторилось». Уи аҵакы даараӡа идууп. Ииашаҵәҟьаны ҳара иаҳхамышҭлароуп ҳфырхацәа, ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәаны, ҳԥеиԥш, ҳбызшәа азыҳәаны зхы шьҭазҵаз. Раԥхьаӡа инаргыланы 37-тәи ашықәсқәа, нас ашәҟәы излаҳәо ала, урҭ рыхьӡқәа инарываргыланы, ҳаибашьра аан иҭахазгьы убас ирыхьӡынтәыланы ашәҟәқәа ҳаҩо ҳҟалароуп. Уи ҳԥеиԥш, ҳаԥсадгьыл, ҳбызшәа ҳара ҳнапы иануп. Ясмин сыхьӡуп, салҵит Дәрыԥшь ақыҭа, иахьа сҩыза Лана леиԥш раԥхьаӡа акәны саҭааит Ԥақәашь. Екатерина Гьаргь-иԥҳа есымша ҳлыцуп, имаҷымкәа аӡыргарақәа ҟалахьеит, ҳарҭгьы нас сымҵәыжәҩақәа ҳәа ҳалҳәоит ҳара. Ҳлыцуп ҳазегьы астудентцәа, исҳәарц исҭаху, иахьагьы зныкымкәа рҳәеит, ашәҟәыҩҩыра даараӡа иуадаҩуп. Сара лабҿаба избон Екатерина Гьаргь-иԥҳа лматериал аус дзадылулоз, анахь аҭел дасуеит, арахь дасуеит, акы еилылкаауеит, ана акы ацлоит, ара акы агхоит, рызегьы гәыла инхоит. Ҳара, Мадинагьы саргьы, ҳлыцын уаҭ ҳара ашәҟәы аус анадылулоз, абас ҳазгылаз лыхьӡ кәаԥ, кәаԥ, кәаԥ ҳәа икаҭәон. Абри, мшәан, илыхь иаҳҳәеит Мадинагьы саргьы, нас аҭоурыхқәа ҳзеиҭаҳәара далагеит. Ҳарҭгьы нас иаҳзымчҳауа ҳаҟалеит, ҳалаӷырӡ каҭәеит. Исҳәарц исҭаху, аморалтә агәаӷьра ду умазароуп ашәҟәыҩҩыра азыҳәан, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, абарҭ рҭоурыхқәа абра иахьа иахьаауа, иахьмыӡо уи шәыбзоуроуп, даараӡа иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Дара иқәыӡӡаарц рҭахын абри зегьы, хықәкыс уи ауп ирымаз. Аха шәара шәахьыҟоу арҭ ахьӡқәа ыӡӡом, даараӡа акәны иҭабуп. Сара Ҳаразиа-иԥҳа Саида, слыхнытәиуп. Сҩызцәа ишырҳәоз еиԥш, саргьы раԥхьаӡа акәны иахьа Ԥақәашь ақыҭа саҭааит. Уигьы зегьы зыбзоуроу Екатерина Гьаргь-иԥҳа лоуп, иҭабуп даараӡа ҳәа ласҳәарц сҭахуп. Ҳарҭ есымша Екатерина Гьаргь-иԥҳа ҳлыцуп. Избан акәзар, лара илҭахуп ҳара акы ҳбарц, иҳаҳарц, аҿар еиҵагыло, избанзар, аҿар еиҵагыло Екатерина Гьаргь-иԥҳа нас лыҩаӡара аҟынӡа ҳзымнеиргьы, ҳара иҳалҳаршароуп абас еиԥш ашәҟәқәа аҩра, аҭоурых анҵара. Лара, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, нас есымша иаҳзеиҭалҳәоит лархив шаҟа лымоу, иара убри аганахьала уалацәажәозаргьы, лара илылшара абас инаскьаганы инықәҵаны, нас ашәҟәы нас илмыҩырц азыҳәан, аха лара, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, нас лгәы азцо, лара убри ашәҟәы аҭоурых ашәҟәы ианыландаз, абри ҳаԥхьаҟа ҳаԥсны азыҳәан иахәандаз, ҳаҿар ирыхәандаз ҳәа акәу есымша иҟоуҵо шыҟоуҵо, убри азыҳәан иҭабуп даараӡа ҳәа. Сара Сабикиа-ԥҳа Хьымла Шьҭрала сыҭхьынатәиуп, саргьы аӡӷабцәа ишырҳәаз еиԥш, иахьа раԥхьаӡа акәны Ԥақәашь ақыҭа саҭаауеит, даара иԥшӡарҭа ҭыԥуп, аха иахьа ара ҳаизызгаз зегьы алахьеиқәҵара ацуп, ахҭысқәа зегьы, аха иахьа абри ашәҟәы абас шәнапаҿы иахьышәго, ҳамҭас иахьшәылҭо, инасыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, шәхәыҷқәа, урҭ рыхәыҷқәа рабацәа рашьра рҭоурых рдыруеит, иаԥхьалоит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа иҭабуп идуӡӡаны иадыбгалаз аџьабаа, иҵегь ашәҟәқәа дшәыжьуа ашәҟәқәа. Сара Григолиа-ԥҳа Елизавета Шьҭрала сҩынтәрыԥшьтәуп. Ажәа шәасыргаӡом, исҳәарц исҭаху, саргьы раԥхьаӡа Ԥақәашь саҭааит, иҭабуп идуӡӡаны гәаартыла шәаҳԥылеит, насгьы Екатерина Гьаргь-иԥҳа иҭабуп, даара алшара дуӡӡа ҳашәҭоит, ажәагьы ахьҳашәҭо уи даара акраҵанакуеит, иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп. Мшыбзиақәа зегьы, сара Алҭырԥҳа Елиф, сыбгаркәыкәтәиуп. Саргьы ишышәҳәаз еиԥш, сҩызцәа раԥхьа саҭааит шәқыҭа, даараӡа исгәаԥхеит иахьатәи Екатерина Гьаргь-иԥҳа имҩаԥылгаз. Сгәаҿы иаанхоит, насгьы ари даара ҵак ду амоуп азыҳәан, иҭабуп ҳазегьы абас иахьа ҳаизаны ҳахьеибабаз. Сара Дэвид Маркиа сыхьӡуп, Саҟәатәиуп. Исҳәарц исҭаху, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, ҭабуп идуӡӡаны абра иахьа Ашәба Дауҭ, салҵит Џьгьарда ақыҭан, иара абри ашәҟәы аҩбатәи аномер аҟны ианын, иара Џьгьарда иалган иргаз рҭоурых, иара абас еиԥш Џьгьардагьы абас аӡыргара мҩаԥаҳгеит, ари ҭоурыхуп ҳара ҳзыҳәан, ҳара иҵагылоу аҿар абри ҳаианаҳхаҳрышт, нас ари ҭоурыхны изаанхаӡом, убри азыҳәан ҳаргьы ҳхамышҭӡакәа, ҳаргьы ҳаиҵбацәеи ирзеиҭаҳҳәо убыс иҟаҳҵароуп. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡан абри аҩыза аҭоурых шәмырӡӡакәа, иахьа уажәраанӡа иахьаажәгаз, нас уажәраанӡагьы ишышәҳәаз еиԥш, 45 шықәса аус адыжәулон убри ашәҟәы, нас убри иахьшәзынагӡаз, иахьшәыршәыршаз убри азыҳәан иҭабуп идуӡӡан. Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, зегьы шәхы шәгәаҟынӡа инаганы, шәгәы иадкыланы шәахьеизаз, аџьабаа жәбеит зегьы, амҩахара аҟынтәи иааз ыҟоуп, ара иҟоу ыҟоуп. Раԥхьаӡа Екатерина Гьаргь-иԥҳа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, анаҩс сырҵаҩцәа, сышкол, зегьы, избанзар шәара шәыбзоуралоуп, зегь ҳара ҳабзоуралоуп иахьа абра ҳара ҳахьеизаз, ииашоуп, ааи, ҳаззеизаз, хәыҷык угәы унархьуазаргьы, даҽакала уи угәы шьҭнахуеит, ари ыцӡам, ари ҩуп, ари еиларалҳәашьала ианҵоу ыцӡам, зыԥсы ҭоу баҟоуп. Убри азыҳәан зегьы иҭабуп, зегьы шәара ишәыбзоуроуп. Абри астудентцәа рцәажәо, даара срызҿлымҳан, абри ашәҟәы, нас, иахьа ҳаззеизаз аус, зегь реиҳа ихадароу усуп, ус ами? Аха абарҭ санырзыӡырҩ, игәашәҭазар, уи шәаргьы игәашәҭеит. Рызегьы-зегьы ақыҭа иалҵыз роуп ара абарҭ ахәыҷқәа. Шәаҟа, Жәандрыԥшь, Лыхны, Ԥақәашь, абра аҿар гылоуп. Абыржәы сара агәра ганы сыҟоуп, абарҭ аиҳабыратә классқәа роуп. Шәрызҿлымҳаз абарҭ ауниверситет аҿы инеиуеит, ақалақь школқәа зегьы ҳара иаҳтәуп, аха аԥсуара, аԥсуа бызшәеи аҳра баруеит. Қыҭаҿы. Аԥсуа қыҭаҿы. Абра Беслахәтәи ашкол анапхгаҩы абра дыҟоуп. Лҵаҩцәа роуп Чқәанаа, еишьеи еиҳәшьеи. Убри ауат ҳара алагер аҿы ахәыҷы Чқәанԥҳа Мактина сымҩашьозар, абри зегьы-зегь зысҳәо. Убыс Высоцки иажәеинраала урыс бызшәала даԥхьеит, аурыс бызшәагьы руҵоит ақыҭараҿы иуҭаххар, ибзиаӡаны. Аиеи, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа, абри иахыркәшара убриаҟара ихаахеит. Рҵаҩык, ааӡаҩык иаҳасаб ала, Ашыра иагәыла-гәыла среиуоуп. Уи Ԥақәашь аԥа дызкәашо ақыҭаҿы аԥсшәа анаҟамла, нас ишԥаҟаҳҵо? Ԥыҭҩык акәым иҟоуп, уи иҿырԥшыгоуп, абарҭ абриоуп исҳәарц исҭаху, иҭабуп, азин сышәҭозар зегьы рнапы рымсхыр сҭахуп.